sabes qué sonido usar en tus videos? ¿Ves? Aquí te traigo algunos de mis favoritos. Typing, o creo que está bien dicho, no lo sé. Así se escribe. Es para fingir que estás escribiendo en tu computadora o para combinarlo con este tipo de letras. Pop, lo uso para aparición de imágenes o letras en la pantalla. Click mouse, pues para indicar que hagan clic en algo. Por ejemplo, así. Pencil para dibujar en la pantalla. Así. A ver, déjame en los comentarios cuál sonido te gusta más y sígueme si quieres conocer más sonidos para tus videos.